Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen à la chaîne Nicolas Cuisine. Am akka tettwalim, ass-agi wwiɣ-awen-d la recette n lberyuc. Aṭas ay ttḥewwisen ɣef la recette-agi. Ad wen-d-iniɣ ḍeggret akk les recettes n lberyuc i tesɛam, xaṭer tagi, ma nniɣ-awen-d top du top, c'est que ur skaddbeɣ ara. Ad tt-tṛeyyisim s twaqna n wallen, yerna teffeɣ-d d taxfafant am leqṭen. Ad wen-d-rnuɣ daɣen yiwen n sser, amek ad teǧǧem lberyuc-nwen ittebri, am akka tettwalim, ur s-rriɣ ara acemma akken akkagi yewwa, donc yella yiwen n sser, rniɣ-as-t i wakken ad d-iffeɣ ittebri akkagi. Kemmlet kan la vidéo ḥala ma d taggara, wa teẓrem acu i d sser i s-xedmeɣ i lberyuc-agi. Di la recette n wass-agi, ḥwaǧeɣ sin lkisan uyefki. Dagi, normalement, ad acareɣ lkas-agi nniḍen, donc iqudd ara uyefki, rriɣ yiwen, ixuṣṣ kan deux doigts. Maɛlic, dagi rniɣ-as nnefṣ lkas n sskeṛ, mi d-iffeɣ ara ẓid mliḥ, kunwi win iḥemmlen tiẓeṭ, yezmer ad s-yerr ama lkas. Dagi ad s-rnuɣ taɣenǧayt n yiɣes n temtunt. Ṣafi, dagi ad tt-acareɣ, umbeɛd ad xelḍeɣ kullec, u ad t-ǧǧeɣ ad yali akken i 5 minutes, iḥma iḥay, ad tkuvrim, ad terrem anda yeḥma, u ad yali ciṭṭuḥ. Dagi tura uɣaleɣ-d ɣur-s, mbeɛd mi yewwi, ad kemmleɣ les ingrédients yeqqimen. Dagi ddmeɣ-d le citron, asachet la levure chimique tamellalt akked la farine, akked nnefṣ lkas n zzit. Tura ad s-rreɣ zzit-nni, ad s-rnuɣ tamellalt-nni, u ad s-rnuɣ le zeste n citron. Dagi tzemrem ad txedmem ayen i wen-ihwan, tzemrem ad txedmem la vanille, tzemrem ad txedmem le zeste n ččina, le goût i wen-ihwan, xedmet-as-t. Nekkini ttḥemmileɣ le citron, c'est pour ça i s-rniɣ le zeste n citron. Après ad s-rnuɣ tamellalt-nni akked zzit-nni, ad mélangiɣ kullec. Après ad tt-jemɛeɣ s lfarina, u ad s-rnuɣ asachet la levure chimique. Dagi ma tt-tjemɛem s lfarina, ilaq ad tt-tjemɛem cwiya d tayqaqt, ilaq ad tt-yettemyessaq deg ufettus, i wakken ad wen-d-iffeɣ lberyuc-nwen d axfafan am leqṭen. C'est pour ça ma tt-tacarem d lfarina, c'est pour ça i d-itteffeɣ ẓẓay, u yetteffeɣ-d yeččurduy, mais ma terram-t yettemyessaq, yerna teǧǧam deg-s ciṭṭaḥ lxeffa, ad wen-d-iffeɣ lberyuc-nwen d axfafan. Dagi kul ass ttɛawadeɣ-awen-d u qqareɣ-awen lfarina, ttarrat ciṭaḥ ciṭaḥ kan, axaṭer nint lfarina. Kul ass qqareɣ-t-id, kul ass ttɛawadeɣ-t-id, tella lfarina itessen, tella lfarina ur ntess ara. Ṣafi, ilaq ad tettarram kan ciṭaḥ ciṭaḥ i wakken ur kent-tɣelleb ara lfarina. Attan amek i ilaq la pâte-nneɣ ad taweḍ. Nniɣ-awen-d ilaq ad tili ur teqqur ara, ilaq ad tili temyessaq deg ufus, mačči dɣa mliḥ, mais ad tili temmenṭaḍ. Axaṭer daɣen ma terram-tt daɣen temyessaq mliḥ mliḥ, axaṭer ad s-ternum la margarine, donc ad tefsi. Tura ad s-ternum azayt tɣenǧayt n la margarine. Ad tt-tferqem akk akkagi, ma tzemrem ad tt-txemmem tin akken, ad tt-id-tessufɣem seg frigidaire, ur tt-teǧǧem ad tefsi ciṭuḥ. Nekkini dagi directement seg frigidaire. Donc, yerna ḥman yifassen-iw, ṣafi, ssefsiɣ-tt rapide. Ad tɛerḍem akk ad tt-teskecmem akka di la pâte-nni, u ad tt-therkem ciṭuḥ, i wakken ad tt-tɛawnem u ad tekcem ukulli la margarine-nni daxel n la pâte. Atan amek i ilaq ad tṣuṣyem la pâte-nni, nniɣ-awen-d ilaq ad tili d tayqaqt mliḥ, twalam amek ad tjebbed, yeqaqet mliḥ. Dagi ad teẓrem belli, ad teḥṣum belli ad awen-d-iffeɣ lberyuc-nwen acki-t. Dagi ad teṭṭfem aḍebsi-nni deg wayeg txeyḍem, xaṭer fiḥel ma tessamsem-d akk daɣen ddunit. Voilà, ad s-terrem ciṭuḥ lfarina, tṣawcem irkelli. Wa terrem la pâte-nni, wa tt-tkubrim, wa tt-terrem ag umkan anda yeḥma lḥal, wa tt-teǧǧem ad tayyi. Attan la pâte-inu tuyyi, tuyyi mliḥ. Ad ṭṭfeɣ le plat anda ad ssewweɣ lberyuc-inu, ad s-rreɣ akk ciṭuḥ la margarine. Nezmer ad nesteɛmel la farine, mais nekk ttḥemmleɣ la margarine, ayɣer, ttḥemmleɣ rriḥa-nni, amek yettraḥ lberyuc ma s-terreḍ akka la margarine i ssniwa. Après ad teddmeḍ la pâte-nni, ad tt-tpartajiḍ akk d les boules timecṭaḥ, neɣ la forme i wen-yehwan dagi, lmuhim tréussim la pâte. Tzemrem ad tt-txedmem d imeqyasen, tzemrem ad tt-txedmem d tiberyucin, am tigi i d-tettaɣem, akken i wen-yehwa formit-tt. Nekk dagi xtareɣ ad tt-xedmeɣ d les boules timecṭaḥ. Acu dagi win ara t-ixedmen di les boules, ur ilaq ara ad t-txedmem d timeqqraḥanin, xedmet kan d timecṭaḥ, i wakken axaṭer mi ara rnunt acufu ur d-tteffɣent ara d ibagiḍen neɣ d tizuranin, ad wen-d-ffɣent kan d tiberyucin akken kan sɛant sser, yerna ad d-ffɣent fessusit, ur d-tteffɣent ara ẓẓayet. Dagi mi t-kfiɣ irkelli s uqerres, xedmeɣ-t akk di les boules, ad t-ǧǧeɣ daɣen ad yeww. Umbeɛd mi yewwa, ad uɣaleɣ ad s-xedmeɣ timellalin sufella. Atan dagi mi yewwa, ad d-ddmeɣ afarẓ n tmellalt. Am akka tettwalim, ad ddmeɣ afarẓ n tmellalt. Tura ad wen-d-fkeɣ sser i yeǧǧan lberyuc-inu yettbrilli, fiḥel ma xedmeɣ-as sufella n nappage, fiḥel ma xedmeɣ-as la confiture. Dagi ad teṭṭfem afarẓ-nni weḥd-s, ur s-ternum ciṭṭaḥ n lxel. Azday tɣenǧayt-nni tamecṭuḥt n lxel, wa txeyḍem kullec. Teẓram lxel yettak-as yiwet la brillance i lberyuc. Je pense la vidéo ur d-iban ara mliḥ, mais ad wen-d-garantiɣ belli yettak-as yiwet la brillance. Ur tezmirem akk ad d-imaginim amek. Donc d wagi i d sser i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, d lxel, ad s-terrem i ufarẓ n tmellalt, wa txedmem yis taberyuct-nni sufella, wa wen-d-teffeɣ tettbrilli, Allah Allah. Akked daɣen ma tiṭalim irkelli lberyuc-nni s tmellayin-nni, nekkini xtareɣ ad xedmeɣ trois choses comme pour la décoration, xedmeɣ tlata, xedmeɣ ǧelǧlan, acu ur t-id-ḥemmṣeɣ ara mliḥ, ccɣel ǧǧiɣ-as tecbeḥ-nni, xaṭer taberyuct-nni ma tuɣal d tazeggaɣt, winna ad yuɣal d azeggaɣ, donc ad d-yeffeɣ yecmet. Rniɣ ssanuǧ akked sskeṛ. Dagi daɣen i la décoration tzemrem ad t-teǧǧem akkagi d les boules, mais nekkini bbiɣ-t ciṭṭaḥ légèrement kan s tmeqstin, xedmeɣ-as la forme-nni n zaïd, n plus, ccɣel plus ad t-id-bbiɣ sya, wa s-d-ɛawdeɣ sya, i wakken ma teww ad xedmeɣ ad d-teffeɣ tackitet. Après, ad s-rreɣ akk timellayin-nni, wa tt-dikuriɣ, amek i wen-d-nniɣ, ssanuǧ akked sskeṛ akked ǧelǧlan. Atan dagi mi t-ddikuriɣ irkelli, donc ffɣent-d ackitent. Daɣen tzemrem ad s-terrem lluz effilé, akken ad tzemrem ad s-terrem kawkaw yezzan akkagi, ad t-teddzem cwiya, ad t-teẓḍem, ad s-terrem sufella. Dagi ddikura yella le choix, donc kul yiwen ad iddikura amek yebɣa. Après ad tawim ar lfur, lfur nekkini cɛiɣ-as ḥala mi yekfa. Rriɣ-tt di l'étage-nni wis sin. Mbeɛd mi d-tewwa-d swadda, wɛiɣ-tt kan, uɣalent-d, wwant-d swadda, ccɣel uɣalent-d d tizeggaɣin. Cɛiɣ-as-d imar-nni sufella, d wagi i d sser i s-ifkan lxeffa, axaṭer wwant-d rapide, ur ɛeṭṭlent ara di lfur. Atan tura lberyuc-nneɣ mi yewwa, amek d-yeffeɣ, yeffeɣ-d d axfafan am leqṭen, yerna yeffeɣ-d ack-it. Comme d'habitude, ad wen-d-gezmeɣ yiwet, ad twalim amek d-yeffeɣ daxel. Ma nniɣ-awen, dagi teḥma kan, ibaqi yeffeɣ-d lberyuc wass-agi, maca Allah, yeffeɣ-d ack-it. Ncallah la recette n wass-agi teɛǧeb-iken, ncallah ad tt-id-tessiyim irkelli s twaqna n wallen, axaṭer yeffeɣ-d ack-it, mačči d kra. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.